بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Romodánor 6 tarík, 1442, Eprilar 18 tarík, 2021. Onorár moddé ekkán kúcir hóbor loiyaré zoruri aá foijjé, hétolla aiccí. Onorá zedún maincé añárar koumor zubanoré onorá fosón goró, onorá bekkúne gour hóus gorí fúniyaré onorá hé mutabek amol goríba buli acá gorí raikí. Tóile añí onorá bekkúnoré Romzan mubarek dir. Allaye onorá bekkúnoré Romzanor ruza dóribolla toufik douk. Amin summa amin. Yar baade Romzanor mazé nizor guná hata maf goríbolla, nizor guná hata maf saibálla Allar hañsé touba goríyaré, Allar hañsé sójida foriyaré, nizor guná hata maf saiyaré, nizor zominor mazé zaibálla añára bekkúnor toubaré Allaye kobul goríyaré, añáráre zon zonoré nizor bíçar mazé zai, nizor zominor mazé zai, añáráre hefazotor sáte, amanotor sáte, añára nizor zominot foóñsi, nizor Allar hók, Allar cúkuriya adai goríbolla añáráre toufik douk. Amin summa amin. Tóile añí foila Allar cúkuriya adai goijjúm. Allaye añáráre beintahá rahámot de, korom gorí de tolla añí Allar becá beci cúkur guzar. Aijjar Romzanor 6 tarík, ruza sóuwa dóri faijjí, alhamdulillah. Onorá bekkúne dóribolla buli añí aros goijjílam. Yar baade añár zedún zubanor uore mehénnot goijjé de, koumor uore mehénnot goijjé de manúic asó, hókikot Allaré razi goríbolla, Allar roza saibálla zedún maincé koumolla hédmot goijjé de manúic asó, bekkúnor cúkuriya adai goijjúm. Yar baade añí zubanor uore zedin lóti Maulana Hanif Rageb sáb zuban ibáre koumor muúntu aní diyé, édin lóti zedún maincé hédmot goijjé, ar zedún maincé nizor zuban lof faiyaré kúci óiye, zedún maincé yad goijjé, añí bekkúnor cúkuriya adai goijjúm. Kiyá? Añára andá, oinno zuban loi fonná foijjí, lekin añára andá, añáráre suk diyé. Allaye de asé, Maulana Hanif Rageb sábor hár mehénnotoré Allaye kobul gorí louk. Amin summa amin. Tóile aijja ibár uore añárar nosol ba nosol 1981 lóti, 82 lóti, zedún maincé ham gorí aiccé, zon zon 1 gónta, adá gónta zedún maincé ham goijjé, ítararé añára foramoci no goríyum. Cáye golot goijjé, cáye gom goijjé, ítara bekkúnor añára cúkur guzar óiyum, taralla añára bekkúne dua goijjúm. Zedún duniyair uore asé, ítararé Allaye ham aró goríbolla toufik douk. Zedún mori giyé goi, ítararé Allaye zuban ibáre zoriya banaiyaré, tarare mogferot gorí diyaré, tarare jonnotor hókdar banai douk. Amin summa amin. Tóile añí aiccí de aijja ekkán moksod, aijjattún bout bosór age añárar Sikandar sáb, Allaye íbaré loi giyé goi, íbaye zubanor hédmot goittó, íbaye zubanoré edilla mikká kúb goijjíl, endilla mikká óil. Tóile eçé zubanor honó manúic íbar hañsé zai no fare, íbaye héçe hóruf baraiyé, hén goijjé, íbar modde akbar niyalaiyé, bout dhila goríyaré, ahér Allaye íbaré loi giyé goi, zuban azad ói giyé goi. Añárar Maulana Hanif Rageb sáb eçé táiti uggúa komiti banail, íbar modde añíyo membar hísabe accílam. Yar baade hálate dorbodor ónor baade abar zuban íba rasta rasta goijjé, cúru goijjé. 2010 añárar Maulana Hanif Solim sáb íbaye añáre ettefakor modde hoiyé, óde añárar sáb ekká zuban nánor sáñt diyaré, zuban náre abbar ekkená gorí muúntu aníle behétor óibo, noóile zuban tañzi zaibo fánla. En hoiyóre ar añí íbar fúañre duñri dañri 1 bosór duñijjí, koumoré buzáiyi. 1 bosór duñronor baade 2011 mazé íbaré abar komiti tockil diyí, Tabiya Farat, Kari Anuar sábor góror mazé, ín bekkún zon zon gobá. Ín duniyair modde zodi ítara gobá no dileyo, Allar hañsé hámaka gobá. Eçé Moula Abu Bakkar sáb asé, Maulana Abdul Hamid sáb asé, Kari Anuar sáb asé, tóile aró bout bout moloi ókkol asé, aró mastor ókkol asé, aró koum asé. Tóile íbaré edin 2011 mazé ek torof boni goríyaré Maulana Solim sáb nize húde naraz accíl. Edin komiti tockil donot íba razi nái, kiyá? Nur Alom nái, honíkka nái, bekkún giyé goi. Tóile yar baade yó komiti tockil di Nur Alomoré sekretari górot foóñsai diyé, en hoilam añí. Yar age yó hoilam, Maulana Solim sáboré sodor banailam. Almuhim, soli aite aite lamba kaháni, Muhammod Nuroré rejistri goráibolla dilam. Bekkún gorí aite aite 2019 mazé aiyaré Moloi Solim sáb loi añí loi ektelaf óiye. Ektelaf óiye de ekkán hotár uore, onorá buzá mangori hoóidde, hotá to bicí hoó foittó. Yar baade yó añí baçir mazé hoó felaiyum. Añí bicí perecan óiyi, zuban mumikká nokiya boçer en hoiyaré. Te din añí Moloi Solim sáboré tilifón maijjí, Maulana Solim sáb, edún membar ókkol mehénnot duñri dañri aníyaré añára baçái, fonná foráibolla manúic tuwaitai aní, manúic ín zagói kiyá? En hoiyaré ar íba hoódde añár diki tarare miçá hába foribó niki? Modú hába foribó niki? En hoiyé. En hoilam no, tuñí modú kiyá hábaita bái, fúñc mari neelai di félaiyo en hoilam. Tóile 2019 ahéri 1441 Muhorromot Mustak Zurmi ziba hoó, ziba Mustak, híbar góror mazé abar komiti tockil diyé 12 manúic loi. Tóile membaran zettót baraito hoilam, ettór mazé Moloi Solime hoódde añára horé faiyum, membar nuaibó. Añí hoódde añára de faiyum, hoódde no faiyum, hoódde añára. Almuhim, bekkúnor ettefakor rai loiyaré edin mitin, komiti tockil di félai. Faisala óiye de, akseriyotor faisala loiyaré komitir honó ekkán hotá óibo de, ere sikitiri edde sodorottú honó pawar no táibo. Tóile almuhim, híyan ónor baade komiti tockil di félai, óde Nur Alom sikitiri, Moloi Solim de asé sodor, Moloi Abdul Hamid talimi bordor sodor, endilla moto óiye goi Moloi Faruk saab óiye de naibe sodor, añárar Mastor Hamid saab óiye de naibe sikitiri. Tóile macor ahéri mac no fura, añárar sikitiri saabe de asé nizor monmani gorá cúru goijjé. Tóile Moloi Solim saabe arek hotá hoiyé, dhoóñr hoó félaiye, nauzubillah, hoódde tuáñra Allar faisala uddá no manor niki? En hoiyé ar ekkán hotá tuille, ére bútore ín loi thanathaní óite óite, boibálla mitin dhakibálla, taráre zettór mazé zur goillám, tará mitin aibálla toiyar nái ar. Aziya 1 bosór 7 mac. Moloi Solim saabe ar ki hoó? Mojlisor sáte hoiyé de añára banai hoóidde no hotá. Mojlis saabe hoiyé de hoódde sodorottú hoódde pawar diyan. Héen hoiyaré aró mojlisor sáte maincóre fúnar. Tóile 1 bosór 7 macor mazé bout maincóre buzai. Furan manúic, noiya manúic, dhoóñr óiti, cúñço óiti, bekkúnore buzai baade, ítarare mitinor mazé, komitir mazé aniyaré, komiti abar bahál goríballa, zubanor uore ham goríballa, zuban mumikká loi zaiballa, ítara honó ham no gorér, zat zat talor mazé tedde, mogor komiti sibi dóri, kúb gorí boi roiba. En no ze? Tóile añí onorare yián buzáito saidde, ek zomanar modde añárar Sikandar sáb rahimahullah, Allah íbare golot ók sóiyi ók maf gorí diyar, Allah íbare Jannatul Ferdous zaga douk. Íbaye kúb goijjíl, yá añárar Nur Alom, zibá Muhammad Nur, Arabi Visionor director, íbar baf, íbaye ar Molana Solim sábe kúb gorí félaiye 1 bosór 7 mac. Honikore mojal no der, honike hotá hoibar lage yián, tará ziyán gore yián. Nur Alome bolke zedún maincóre buzáiye, bekkúnore galali gorí gorí buzáiye. Mane ze, almuhim zok, ehón añára akseriyot, añí onorar modde hagos ekkán di beçai, tará sózon, añí edde Moloi Farukore bad diyaré, ói tará, tará sairzon, bad diyaré, e tará sóuwa manúic boiccíl, hagos yiánor modde só, eçe Mustak ó asé. E tará faisala ki leikké de hagos yiánot bekkúnor sain asé, só onora, zine zuban zano, ere Mustak, zibá Bolodiyabar mukot, Mukaifot duan asé íba, íbar sain ó asé, só onora. Ítara faisala goijjé de, añára komitir mitin dhakiyum, mitin dhakiyaré, ítarattú zimmadar ókkolottún agottún estefa loi félaiyum. Yar baade añára faisalat boiccúm. Yián gorí no fare, ar ekbar añára alhamdulillah duñti duñti, tóile añára, Cabanor 27 tarík, Eprilar 9 tarík, 2021, Cabanor 27 tarík, 1442. Tóile añára akseriyotor faisala loi, añárar naibe sodoror ziyán ekkán pawar asé, naibe sekretarior ziyán pawar asé, híyan loi koumor hátire, dinor hátire, koumore elóm aní dibálla. Ziín añí hagos di feçáiyi, héçe bútore cúrut ekkán leká asé, hétara hon hon zagar modde háyanot goijjé dé, kiyór uore háyanot óiye dé, híin bekkún héçe leká asé. Tinnán hagosor modde onora fori sailé hoi faribá dé kiyór kiyór háyanot goijjé dé, híinore muntu rakíyore Maulana Solim sábore sodorottí mazul gorá giyé, Maulana Abdul Hamid sábore talimi bordor sodorottí mazul gorá giyé, Mastor Nur Alomore komitir sekretarittí mazul gorá giyé, íinor uore nozor rakíyore. Etolla onora bekkúne zedúne Ruáingga zuban zano, ítarare yián añí aroz goríyum, koumor háyanot goróiya ókkol zedún asé, ze zagat óibo ók, onora bekkúnottún endilla golot ókkol muntu rakíyore ítarare mazul gorí diba, zeén niki añára zuban komitir bahaliyotolla, zuban komitir ham jari táibolla, koumor góre góre fonná foóñsibálla, Maulana Solim sábore kiyólla kiyólla mazul gorá giyé dé hagosor modde leká giyé. Héndilla Nur Alomore kiyólla kiyólla mazul gorá giyé dé hagosor modde leká giyé. Héndilla Maulana Abdul Hamid sáb íbare kiyólla mazul gorá giyé dé hagosor modde leká giyé. Añára de honó boi no táki, añára ham gorír. Koumore elóm aní dibálla añára Maulana Salim sáb sodor, Nur Alom sáb sekretari, Maulana Abdul Hamid sáb talimi bordor sodor. Tará tin zonoré mazul gorí, eçé añára abbar noiya sodor banaiyí, añárar zibá Maulana Rashid Ahmadi sáb asé íbaré. Yar baade añárar sekretari banaiyí akseriyotor faisala loi añárar Maulana Mustafa Kamal, Hafez Muhammad Miya Busidongor. E tará tin zonoré, Maulana Mustafaré sekretari banaiyí, Maulana Rashid Ahmadire sodor banaiyí, fura duniyar Rohingya koum zeçé zeçé asé, eçé branch ókkol gorí di felaiyí, India, Pakistan, Bangladesh, Malaysia, Japan, Thailand, Australia, zeçé zeçé añárar Rohingya asé, Bormar bútore bekkúlla añára branch ókkol gorí di felaiyí. Tóile onorálla hagos zin di feçar, in akseriyotor faisala loiyaré, iyan di feçaidde, onorá yar baade zodi Maulana Salimore zodi sekretari, sodoror zagat manot dóile, iyan onorár bul, iyan onorár golot óibo. Nur Alomore zodi sekretari hísabe manot dóile, iyan onorár bul óibo, onorár golot óibo. Kiyá? In fura koumor hók, koumor hók honike mari gorí no fare, koumor hókor uore honike dictatari gorí no fare. Ibá hono siyasi no, ibá talimi. Talimi zagar modde eçé hono ektelaf tái no fare. Ze zuban ibáre añárar Doktor Wakaruddin sáb nize húde ibáre rait diye. Zedún añárar dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, bekkúne ibáre kobul goijjé. Héndilla uggwá zubanor uore Maulana Salim sáb adde añárar Nur Alom sáb dictatari goríyaré, kub goríyaré, 1 bosór 7 mac ítara híbar uore aijjó foijjonto uggwá zuban komitir manúic dhákaiyaré mitinot boi no fare. Étalla akseriyotor faisala loi añárar Maulana Faruk sáb, añárar Mastor Hamid sáb, akseriyotor faisala loi ítararé mazul gorí felaiyaré, tará tin zonoré, Maulana Abdul Hamid sáb, Maulana Salim sáb, Mastor Nur Alom sáb. Maulana Abdul Hamid talimi bordor sodor, Maulana Salim zuban komitir sodor, Nur Alom zuban komitir sekretari, e tará tin zonoré mazul goríyaré. Ehón añárar noiya komitir zin sodor óiye, furan komitir bahal goijjí de. Furan komitir mazé bahal goríyaré añára zin sodor adde sekretari banaiyí, ítarar loi onorá duniyait bekkúlattún Rohingya zeçé zeçé asó, onorá ítarar loi taallukat goríyaré zubanor sombonde zedún onorattú ham gorá foré, in tará tin zon loi miliyaré goríba buli añí acá gorír. Yar baade Nur Alomor átor mazé zuban komitir beca beci sis ókkol amanot asé. In zodi Nur Alome zodi estemal goré dóile in háyanot goijjé de óibo de. Tóile añí age beci beci tokorir mazé hoiyí, thiañr háyanoti goron, yián o háyanot, koumor hamor háyanoti goron, yián o háyanot. Étalla Maulana Salim sáb adde Nur Alom sáb, Maulana Abdul Hamid sáb, ítara tin zone koumor hamor uore háyanoti goijjé, híyar baade koumor malor uore háyanoti goijjé, inor bekkúnor hísab koumor modde diba de, e tarar izzotor bahal héttor mazé tara goríle, tara gorí fare. Mogor komitir mazé zedún ehón membaran asé, bekkún añárar fura membar, ítara faisala goijjé, akseriyotor faisala. Eçé hono dui ekzone goijjé de no. Moloi Faruk sáb adde Maulana Mastor Hamid sábe age goijjé de no. Akseriyotor faisala iye, yián goríyaré, aziya komitire abar bahal goríyaré. Añárattún korib 300 zagar mazé Rohingya zubanor talim soler, Bormar bútore soler, Malaysia soler, oinno oinno zagat soler, Bangladecor mazé korib 300 zagar mazé zubanor ham soler. Onorá bekkúne eçé sáñt diyaré zuban ibáre maincór góre góre zon zonor hañsé onorá foóñsaiyaré zubanoré mukammel goríba buli acá gorír. Eddúror mazé añí rakír, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.